Awe nos ta bai kombersá ku Gilo Harmers ku ta un di e promé personanan ku na Kòrsou ku a haña Covid diesnuebe. Gilo a bin na hospital i nos ta bai kombersá kuné awe kiko su eksperiencia ta tabata durante di e proseso promé ku a identifiká ku e ta Covid positif, kiko el a sinti durante e proseso i kon ta bayendo kuné aworakí. Ok, bon mi bida normal di mi kosnan ku mi ta hasi usualmente kasi tur dia, dus mi ta un trahadó di Maduro en Curiel's Bank, dus mi ta bai mi trabou meinta, anto mi ta un hende ku ta gusta bai un gym, dus mi ta mi ta tin un tres aña kaba ta bai gym, dus ora mi sali di trabou mi ta bai un gym atardi, mi ta ta train hopi kondishon. Un peso tambe mi ta train pero mi ta tin hopi cardio dus mi ta train hopi condicion anto esey mi ta mi ta bin cas dus mi ta ta un hende cu ta bay fiesta of bay actividadnan keseynan masha dus no dus e temporada ey sigur cu no anto te hasta e gym a cera sigur un luna y mey prome cu mi bira malo pasobra nan a bisa pa. Na mi ta kòrda ora mi a yega dje nan di no, nan a bisa nan notisia pa tur tipo di lugánan e mester sera keseinan. Dus e dje a sera dus ta asina ki ku riba un wik den un wikènt mi a kuminsá sinti mi malu. Anto ora outomátikamente djaluna mi a lanta mèldu si no ta bo ku mi no ta bini. Anto mi supervisor mes ta bisa bo tambe no si bo ta sinti un tiki grip òf kiko ta no bini trabou. Anto ora asina mi a keda kas e siman ei pero segun e siman ta bai. Mi kurpa tabata birando mas malu. Anto mi a bai dòkter riba un djarason. Anto mi a bisa mi síntomanan ku mi ta sinti. Mi ta tin hopi doló di tur mi spirnan ta ta hasi doló. Tur, tur, tur mi spirnan ta ta hasi doló. Anto mi ta ta sinti mi kurpa ègt kibrá, hopi kansá. Dus mi ta pidi kama, pidi kama. Mi ta para riba mi pia hopi. Bo ta keda drumi drumi anto doló di rònt bo spiernan. Anto asina ora mi a bai mi huisarts e ta bisa mi ku e ta pensa ku mi tin dengue. Pasobra mi sa bèrdat ku dengue un di e sintomanan ta hopi doló di spier. Anto di covid nan no tabata papia di doló di spier. Mi ta kere e malu ta hopi nobo anto no tin. Un duidelijkheid ainda precies kiko ta tur e sintomanan, segun bo mi komprondé. Anto e ora e laga mi bai hasi un check-up pa wak ku ta dengue mi tin na na ADC mi a bai kue sanger, despues a resulta ku mi no tin esei. Anto bo keda sinti mi ègt hopi malu. Anto ora mi a kuminsá pone un tiki preshon, anto dor ku mi ruman muhé tabata tin bon relashon ku e e Dòkter Izzy Gerstenbluth ku Dòkter Alcalá keseinan, via di dje mi di kuné, Wak si bo por yuda mi pa wak ku nan por tèst mi pasobra mi ta sinti mi kurpa hopi malu. Anto dòkternan no por bin kla ke mi tin. Nan nan ta bisa mi e síntomanan ku mi tin no ta síntomanan di covid. Dus ta p'esei mi mi malesa a tarda hopi tambe pa nan kuminsá traha riba riba dje. Riba un djabièrnè GGD a bini e ora ei, ku dòkter Alcalá a bini ku un zuster, anto nan a bin tèst mi enanan. Anto djasabra mi a haña uitslag ku mi ta positief di covid. E ora ei ku mi ta positief, mesora nan a bin kas, bin skucha pulmon kesei nan, nan di ku mi no, bo pulmon kuminsá yena ku vògt, bo tin ku bai hospital dirèkt, nos no yama ambulans pa bo. Bo sa Sherman, e nanan mi no ta kòrda e dia di ei ku e ambulans a bin buska mi, mi no ta kòrda muchu bon, pero mi so mi ta hopi malu. Te asta dòkternan a bisa mi si mi a keda drumi e anochi ei na kas lo mi a muri riba mi kama. Ora ambulans a yega, el a, mi tabata sinta kuné, anto ambulans a yega ku zwaailicht, ku i nan ya kaba mi a mi a kuminsá hancha pasobra nunka mi no a pasa den den un situashon asina. Anto despues el a bisa mi ku dushi mi ta bai bon, el a bisa mi. Anto el a lanta, el a sali bai, anto mi a kana bai ambulans kuné, mi a kana bai huntu kuné. Anto Mi a mi a kuminsá i nan mi a kuminsá mi a kuminsá yora, mi a kuminsá yora paso mi a keda pará efo te ora e ambulans a a kore bai paso mi no por mi no por kere te ainda ku e kos aki ta pasando. Anto despues el a bai anto despues di tres ora ami ta haña un yamada riba mi telefòn di intensive care. Ku nan nan ta puntra mi si nan no sa kuminsá ainda pero mi tata nan a tuma nan a mester a pone den koma anto den intensive care. Dus manera mi a bisa mi a kere ku mi tata lo bai dos pa tres dia bin bek òf ami lo pensa ku ta dje erg pasobra el a kana bai ambulans. Dus ami a pensa ku ta algu ku nos por fix, e ta bin kas. Ora mi a tende ku nan mester a pone drumi den koma, el a bai intensive care, i nannan tur kos a, i nannan si mi a haña manera blackout gewoon, paso mi no tabata sa kon mi tin ku tuma e informashon ei, mi no tabata sa. Úniko kos ku mi a hasi e ora ei, mi a tuma e nòmber di e persona ku a yama mi. Mi a yama mi mama direct. Mi a bisa mi mama, Tal i tal hende a papia ku mi, pa por fabor yama e hende ei pa wak kuné paso ami no por, mi no, mi no, mi no keda e persona ku ta tuma e informashon promé. Paso e ta hopi duru pa mi, mi no, mi no por. No a keda i nan a keda hopi kibrá. Mi no, mi no tabata drumi anochi. E anochi ei sigur mi no a drumi pasobra tabata promé anochi ku el a bai. Anto riba dje nan ta bisa mi tambe ku el a bai intensive care. Anto nan a mester a pone drumi. Anto dor ku nunka e kos aki no a pasa mi tampoko. Ta promé bia ku un un hende hopi serka ku mi stima asina hopi ta ta pasando den e kos aki. Mi no, esei tabata ta e. Eigenlijk esaki ta e kos di mas mas erg ku mi a pasa den. Eigenlijk mi tata tabata malu. Anto hendenan tabata bis'é diferente kosnan, ke ta ke tin kiko, tin dengue, tin kiko, tin kiko. Anto mra e ora ei mi tata a bisa mi be, mi ta kòrda dos bia, e di ku mi, mi no tin nada dje kuné, mi tin covid. Mi mama ta keda bisa mi no, ku ken sa ta papia aki. Anto E ora ei, ora dòkternan a bin tèst, el a sali positif. Ora el a sali positif, naturalmente ami ta na Hulanda, ke men e ora ei nan mi ta kere nan lo ta tin ku wak un manera di breng e over kalm na ami. Si e tin covid, anto ambulans a bin busk'é un beki, e ta bai djis dos dia pa nan, anto e palabra tabata pa nan, kua e tabata atrobe? Pa nan hou in de gaten, algo asina. Pa nan wak e, pa e por no sali fu nan. Mi yu muhé ta kòrda mi kon a kana kana drenta e ambulans no mi di ku ne pusha papi ta bai e di ku mi a kuminsá yora papi ora bo drenta ambulans i nan a bai hospital ora mi yega hospital mi no ta kòrda nada mas nada nada mas mi ta kòrda nos spierta. M'a drumi seis luna bo por bisa fo'i mi. Por ta. Dos, seis siman. Seis siman, sorry. Si, m'a drumi seis siman for di mi. Mi tabata lanta ratu ratu, pero nan tabata pone mi drumi bek. Loke mi tabata kòrda ora m'a den un kamer di isolatie na intensive care, ora m'a lanta un bia mi ta kere Onbewees mi tabata ranka e kosnan, mi a tende verpleegster ta bisa mi, Harmers, stòp di ranka e kosnan fen bo kara, si no mi ta yama mi ta anyway el a bisa mi un kos. E pober. Kiko ta yega kuné? Yes. Anto, e si mi ta kòrda un bia ku mi a lanta. Anyway, mi a drumi seis siman den e kamer di isolatie ei. Anto despues di seis siman nan a manda mi den intensive care den un kamer un tiki mas. Mas habrí. I nan mi ta kòrda e bruder Jurgen ora nan ta bin ku mi riba kama i nan a kuminsá bin bei mes. Jurgen ta mi, Harmers! Oh, bin bin serka mi aki riba, wèlkòm! El a wèlkòm mi, pasobra mi a bai den intensive care pero no den isolatie, un kamer mas. Pasobra e momento ei bo no tabata covid positif mas. No, mi no tabata covid positif mas. Anto m'a bai den un kamer normal. Naturalmente mi ta tin yen mashin, ta tin saturatie, mashin di zuurstof, mi ta tin hopi kos ainda si. Ta p'esei mi mester keda intensive care. Físikamente, bo sa, e nannan, nan ta kuminsá bereid bo for tiki tiki. Dus mi mes nunka mi bida mi pasa den un kos asina aki. E nan ta kuminsá bisa mi ku kòrda bon bon por kana. Ora yo lusa a ta si bo drumi tantu tempu asina bon por kana. Anto ora bo ora bo ta kuminsá bin bei bo no sa ta kuantu tempu bo a drumi. Nan ta bisa bo ta seis siman bo tin drumi den isolasi dus bo kurpa bai atras. Bo ta wak bo mes den un spil bo ta mira ku bo a bira hopi flaku. Bo perde hopi kilo, dus bo ta mira ku físikamente bo ta bai atras. E ora bo mes ta kuminsá rekonosé ku e mi tin ku mi siña kana di nobo, bo a bira delegá, bo ta tira un bista, bo ta wak bo pianan kon a bira, kon flak, bo barika bai kompleto. Mentalmente mi tabata basta fuerte, pasobra tambe mi por gaña, nan ta motivá bo hopi bon ideanan. Nan a bisa mi kasi ku mi ta fuera di peliger. Anto e zusternan ku e brudernan ta bisa mi, Tèsa dòkter, ta manera un milager. Nan por bisa mi a kumi pasobra ami tabata leu. Pero nan por bisa mi, ta bisa mi ta manera un milager. Anto ora mi a bin komprondé ku mi tabata hopi malu, hopi malu, kasi un dia mi kurason a para. Kasi no, mi kurason a para. Nan a yama mi famianan, bisa nan bini hospital awor, pasobra mi no ta bai hale. Bin purá. I nan a risibí Santorio, mi nan ta bisa, pasobra mi tata práktikamente kla pa pa bai. Pero no ta nada disidí. No ta nada disidí. E Señor ta disidí. Pasobra mei ora despues, algu inkreibel a pasa. Dòkter di ku mi ruman, Algu inkreibel, bo ruman a kuminsá reakshoná masha bon mes. Nos no por bisa dikon ni kiko, pero bo ta riba mashin mi tata bayendo. Mi kurason a para, pero despues di mei ora gawon mi a kuminsá reakshoná bèk. Dòkter di inkreibel, ta bisa e verpleegsternan ta bisa mi ta un milager. A mira asina ki fásil, a mira asina ki pasa. Anto dje nan a kuminsá rekuperá, anto ora mi a realisá kon malu mi tabata ta, kon mi a bai atras físikamente, anto mentalmente si nan tabata bereid bo bon for pa bo sa kasi bo por bisa un milager, ta asina ku mi por ta kasi fuera di peliger. Mi tabata tin un kanula ainda si. Pa mi pa yuda mi pasobra mi longanan tabata afektá. Nos splika un ratu asina kiko ta un kanula. Un kanula, si. Nan ta kòrta bo garganta ki nan hinka un pipa, anto via di e pipa ei e ta yuda bo pa bo hala rosea, pasobra bo long no no por funshoná dje bon ei. Dus dòkter ta kòrta bo hinka un pipa, laga e pipa bai aden, anto e ta sali afó kinanan, anto via dje bo ta Al rosea ke siña. Anto kon tabata sinti ku bo tin un pipa pasobra ta algu ku no ta natural? No. En kon ta sinti ku e pipa pa bo hala rosea? Precies. Bo tabata sinti bo ongemakkelijk, dus bo no ta sinti bo na bo gemak. E tabata stroba bo, bo por bira ora bo ta drumi fácil. E ta laga bo keda rògel, bo ta sinti manera bo tin gana di tosa, bo ta tosa hopi. Anto e kanule tin un. Un balon den dje ku nan por suplele anto bahele. Ora nan suple e ta manera sera bo bo kanal di mi no sa presis mi ke bisa esei pero anyway nan tin un blaas ei den ku nan ta supla pa sera sierto wegennan anto nan por habie bek. Anto via di dje mi ta tanda rosea pero bo ta sinti bo hopi ongemakkelijk kuné. Mi tabata resa pidi tur dia pa nan kite. Mi ta puntra dòkter tur dia kiko ki dia nan ta kite pa kaba. Anto kon largu el a keda den? El a keda sigur un tres pa kuater siman. Basta largu. Si, basta largu mi keda kuné. Eigenlijk nan hinke un bia kaba, anto Saké despues di dos dia, pero tur ku mi a bira hopi malu, nan a haña nan tin ku bolenke atrobe. Esei dia mi tabata den isolatsie i mi tabata hopi malu. Nan a haña nan ta bolenke. Anto nan di, No, awor si nos a bai ta voorzichtig, nos no ta por a saké, nos a haña nos bai kareda atrobe. Nan a lag'é keda basta tempu, keda sigur tres pa kuater siman kuné. Anto mi tin e filmashon kaminda dia nan a bin sak'é, Dòkter Maria. E sinti ki eng, so nan ta manda un slang tin den bo nanishi, asina ki bai te paden pa kontrolá si tur kos ta bon. Anto si nan haña ku tur kos ta bon e ora nan ta saka e kanula pa bo. Pues mi tin e filmashon ku nan sak'el. E nan tur e verpleegster a bin para wak, bati man, nan ta masha kontentu mes paso ta un vooruitgang e nan no. Si, anto tur a biba ku bo Si, si, den tur tur e a temporada. Homber, nan a biba ku mi, kere mi, tur e broeder, e zusternan e riba, e dokternan na intensive care, tur, tur a biba ku mi paso nan ta ta haña mi situashon, mi asina apart ku algu ku un pashènt asina erg, anto e promé pashènt ku covid, anto kon m'a kambia di un seki bai, anto e rekuperashon ku nan ta haña ta algu masha straño mes ku nan a bai. E tabata difísil pasobra mi no a wak, dus mi no por a bai kas tampoko ora ku e vermoeden tabata ei ku el ta tin covid, anto na telefòn mi por a papia kuné. Pero ora el a yega hospital, el a bèl mi mesora, anto e di ku mi e no ta keda keda mas. Promé ku e bai hospital e ta bisa mi tin ku bai hospital sino e ta muri. Anto ora el a yega hospital el a bèl mi bisa mi ta bai ficha lugá aki pasobra e no ta keda aki den pasobra e tin nan a pone un masker na djente e masker ta pita e ta hasi e loko. Dus e tabata basta nervioso anto e ta kla pa bai kas. Anto despues di un rato mi ta kere un ora despues e ora ei zuster Mali a bèl mi anto e di ku mi señora nos tin ku bai manda meneer Garmens intensive care. Pasobra su nos mester bay nos mester mand'é mesora. Dus mi ta pone señora riba speaker, anto el a pone mi riba speaker, anto i e cosa bay hopi lié. Dus e momento ey ya bo bo a cabe saca la drenta, dus bo ta kere ok ta bay bon e tin un mask, pero djes despues un rato nan a realisa toch cu e pulmon ta asina malo cu mesora nan mester a pone, anto nan a cuminsa bis'é bo tin cu bay drumi, nos ta pone bo drumi un par di siman. Pa e kos ei e ta e ta bira tur ariba abou un par di siman, no, no, awel lei ku mai mi no ke drumi mas. Anto ri ami mester a papia kuné, terwijl nan ta bis'é, mi ta bis'é, no, un par di dia, ami tin zoiets si bo bis'é un par di dia, ya dia por por ta hopi, mi bisa un par di dia, pero ta mas mihó, no, no, mi no ke, mi no ke, kon mi ta hasi keda tantu largu asina? Dus e ora ei mi mi ta mi ta hopi kontento ku e manera ku hospital a hasié, ke mi nan a laga mi keda tur e ora na telefòn, tur e ora nan a prepar'é. Te ora ku nan a pone drumi, a drena e bay intensive care, te ora nan a yama bisa e ta den intensive care, etcetera. Ke men di e kos a bay hopi liye e anochi ei. Anto e e momento bo ta realisa si kon erg e situatie ta, pasobra intensive care a ta un drumi un par di siman, pero mi tin ku bisa ku mi ta tin hopi, mi no tabata sinti manera, naturalmente e momento bo ta yora, bo ta bisa e e mi Dios ki ta pasando? Pero tòg mi sa bo ta un forsa, mi por splika, mi ta kere Dios ta duna nos hopi forsa, anto e pasobra mi sa ku mi tin ku keda fuerte pa mi otro ruman, pero tambe e yunan, anto e eks kasá, anto e bo tin ku keda papia ku nan, splika nan. Anto ora Julio ta hopi malu, e no ke papia ku nan, pasobra e ke protehá nan semper. Dus e ora e ta kume su e ka papia, anto e no ke pa nan ni mir'é ora ta malu asina, ta kere e no por mira e doló seka nan. Dus esei tabata e parti di moeilijk, ke men di e momento ei ami mester a tene tur e kontakto, anto dor ku ta covid pashènt bo no por yega. Dus esei tabata sumamente difísil ku bo no por yega, pero esei tambe nos a haña un oplossing p'e, kaminda e ora ei ku kasi tur dia hospital tabata yama mi, anto video call, moda ku e ora ei mi por a mir'é, maske e tabata mi a bisa den koma, nan a pone drumi, mi por a wak e si. Pero ta sumamente difícil pasobra seis bes pa dia mi tabata bel. Anto ora mi caba e bel tur e informacion cu mi haña mi tin cu pas'é door pa e ex casá anto pa e yunan cu tambe ta un proceso hopi difícil pasobra bo tin cu wak bon con bo ta trecé pero bo tin cu duna nan e realidad pasobra nos mester ta prepara riba tur cos. Anto un par di bia e dokter ta bisa mi cu ora bon e chens ta 80% cu e no ta hale anto 20% cu por hale cu e ta hopi malo. Dus esei bo tin ku tende eigenlijk e ta hopi duru, e ta e ta hopi dificil vooral pasobra bo tin ku vang tur hende op i kada bes ku no ta bai bon ke bai kiko ta ku bai malu tur hende ta bira nervioso tur hende ta bel e yunan kada un ta kuminsa bel mi ruman ta bel tin be mi ruman yega bel 36 bes riba un dia pensa kon ta bai ke men di di tur kaminda tur angulo hendenan ta yama puntra p'e anto bo tin ku keda. Ke kontakto, mi ta kere hospital a kansa tin mi, so seis wer pa dia mi ta tabel, mi ta tabel gewoon seis ora i meinta, nuebe or, asina mi sa e oranan. E tabata hopi difisil. Mi a mi a perde mi mama ku mi tata di mi ta tin diesocho aña. Nan a fayesé. Anto tabata un sla hopi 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 duro pa mi. Anto mi ta bisa mi yunan den bida kada be ora nan tin nan ta nan tin un problema chikitu òf un kos pasa nan, un kos chikitu mi ta bisa nan, Mi yu, e kosnan ku ta pasa chikitu nan e bon wòri ku nan, pasobra den bida tin kos muchu mas grandi, doloroso lo bin pasa bo, anto lo bo mira ku e kos chikitu nan ei no ta importante. Asina mi ta ta bisa nan, pasobra mi a pasa den. Anto awor aki ku nan a haña e slagi ku nan a riperdé mi, nan di ku mi, Papi, nos ta kòrda kiko bo bisa nos. Nos a, mi a bisa, ora mi ta hasi mi orashon bisa Dios, mi no ke nada otro, mi ke nada otro, mi ke pa mi tata bin. Anto ora mi a ripará e kos ku bo bisa nos, tin hopi kos mas grandi ta pasa den bida. Dus, Loke mi ke hasi ta dediká muchu mas tantu tempu na mi famia i mi yunan pa nos ta mas tantu huntu, pa nos disfrutá di bida den tur sentido. Pues esei mi a pone ta un di e kosnan positivo ku mi ke hasi pa mi disfrutá pasobra bo no sa nunka Manera bo pasa den, ken por a pensa un hende ku ta sali trabou djabièrnè bin kas, djaluna bo bira malu, la maña covid bira hopi malu. Ken por a pensa mi riba ai? Dus lo mi ke dediká hopi tempu na mi famia pa nos pasa gezellig pasobra mi no sa kuantu dia mi ta ei. Mi no, no ami, pero niun hende no sa. Dus ta un Un sugerencia cu mi ke duna tur hende, mi mi por a pensa nunca cu djawe pa mañana mi a muri. Dus, dedica bo tempo bon na bo famia, pasa gezellig, disfruta, haci tur locual bo por haci hunto, disfruta di otro, pa esey ta un cos cu mi a bisa lo mi bay haci sigur. Pasobra e ta pone bo, e ta pone bo pensa cu Kosnan por kambia djawe pa mañan. Dus, ya, esei ta un parti positivo sigur ku mi ta bay hasi den mi bida. Ora mi a wak e promé bia na intensive care despues di for di dia ku el a bai, promé ku mi a yega mi tabata tin hopi miedu, pasobra mi mi tabata tin mi no tabata kier a wak e eigenlik, pasobra mi kier a wak e solamente si mi sa ku sigur e ta e no ta bai laga nos. Pasobra mi no ke wak e un manera malu, anto despues mi ta tende ku mi tata no tin mas. Mi ta preferá di no wak e ora òf keda kòrda di manera e tabata ta. Asina ami ta mir'é. Mi tabata tin hopi miedu, pero despues mi a bai tòg, mi a bai wak e. Anto ora mi a wak e. Mi a bira un hopi mas trankil tòg, mas ku mi a verwagt. Paso tòg mi tabata tin hopi gana di wak-e, mi tin hopi tempu sin wak-e, ke men mi tabata hopi kontentu tòg. Kompará ku awor aki, ta un kambio hopi grandi, e ta ègt un bendishon. Nos orashonnan a yuda paso kompará ku awor aki e ta e ta mustra hopi bon, hopi hopi bon mes. Mi ta hopi kontentu ku esei. Ami a saka sigur mi ta hopi kontentu ku awor aki mi ta mira mas mihó kiko ta importante den bida. Anto mi mi tabata sa pero awor ku mi mes ta pasa den pa promé bia mi mi wowo a habri na sierto kosnan ku por ta den promé mi tabata haña Un algu otro hopi mas importante por ta mi ta stress riba otro kos of pero awor aki mi ta mira kiko ta importante den bida ku ta bida i salud di mi di di nos tur di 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 tur persona di nos famianan di di anto hopi orashon awor aki des esei ta e uniko kos ku ta importante awor aki den prome. Nos sa ku e ta importante, pero bo no ta mir'el si bo no pasa den ègt real e kos. Anto mi tata ta un, mi no mi no por a, si mi lo a pèrdè mi tata mi no sa kon kon lo mi a verwerk e pues. Anto kasi mi a pèrdè, kasi mi a pèrdè. Ke men awor aki mi sa sigur kiko ta importante den bida, sigur. Bo mi ta mira tur kos otro. Ya, naturalmente komo komo persona ora bo drenta den bo comfort zone bek ku tur e susesonan pasa ku bo ta normal bek, bo ta kuminsa pifia bek si. Si. si ta hende bo ta lubida pero mi ta mi ta siña hopi no pasobra ora mi tata bira malu mi tabata reza anto mi ta bisa Dios duna mi un chèns mas ku mi nan ta yama mi bisa mi ke ta malu kasi muri ke men ya mi ta mira bida otro awor ke mi ta mira bida ku mi ta purba menos manera. Wòrdu ku problema. Mi ta laga kosnan molestiá mi hopi mas. Tin bia ainda kosnan ta molestiá mi, pero kada bes mi ta kòrda bèk riba e suseso mi ta bisa oke bo sa ki ta pasa. Tin kosnan mas èrg den bida ke mi. Ya mi ta purba ta mas serka di Dios awoki tambe. Hasi bon. Anto ya, souiso disfrutá mas tantu tempu ku bo famia pasobra bo no sa. Nada no den bo man. Ami no siña. E antes bo ta bo ta biba, bo ta lanta meinta, bo ta kere ku el a bira bo normal. Bo ta lanta meinta, kome, drenta outo, sali bai trabou. Òf lanta meinta, kome, baña, bai skol. E ta bai bon tur dia, pero eigenlik e no ta supos di ta asina. Bo tin ku yama danki ku bo a lanta, pasobra bo por ta ku bo no a lanta. Pero dor ku el a bira nos normal, pa bo, pa bo e tin ku bai bon. Mas si e no sali trabou, mi kore bin kinan, el a bai bon kla. Mi tin ku bai kasa porque el a bai bon. No, no mester bai bon. Bo tin ku yama danki ku el a bai bon, pasobra ta tin hende, otro hendenan ku a ku a hasi awe ku e no a bai bon ku nan. Dus asina mi ta mira bida hopi. Nos ta mira un milager riba pia. Amen. Danki pa tia pasenshi ku nos, pasobra no tabata fásil. Nos a tende un famia tiki foi hospital pa diferente motibu. Anto mi sa ku no tabata fásil. Mi sa ku tin hopi strès serka pashèntnan ku ta malu asina aki. Anto señor a hasié fenomenal. Señor ta sa kon pa hasi uso di esei. Anto señor ta tei all the way. Mi ta kere nos team a siña hopi kon ta deal tambe ku e situashon aki kaminda nos famia no tei semper. So esei tabata e difikultoso di bia. Apesar ku ta mester take care di un famia, anto e no tei semper. Sí. Nos hopi forsa. Nos tur a siña di otro. Tabata hopi proceso bunita. Anto nos tur tin asina tantu kos ku Dios a pone den kamin den nos kaminda. Anto Gilo tambe kada bes ta topa e hende, e zuster, e bruder, e dokter ku e momento e ta tin mester. Korekto. Mi ta spera ku e tambe a inspirá bosan, ku bosan tambe a base di loke bosan a siña serka dje a bira un tiki mas riku di tantu riku ku sabí ku bosan ta kaba. No? E ta un milager di Dios. Ami hasi hopi orashon p'e. Hopi orashon, hopi orashon. Kada bes ku e tabata malu, mi a pidi Señor san'el. Pa e ta un testimonio. Abesei Señor hasi pa bo. No lubida nunka loke Dios hasi pa bo. Señor hasi kos grandi pa bo. Anto tin mas kos pa bo na kaminda. Amen. Tur kos bon?